فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه إلى آخر الآية. En janngino haa en jotti haa o wi: "وما يعلم تأويله إلا الله." Walaa mo anndi tafsiru maajum, ko bo ko ɗum so'ititto haa mum sey Allah. Mutashabihu Alqur'an ɗo. Ya'ni ko o muuyata ta'wilal mutashabihi, fassitirgo ko woni mutashabihu Alqur'an. En anndi ɗum ɗon mari luural, ngam aaje Alqur'an nanndi kanjum wi'de mutashabih na? Ko mutashabih kam ɗum kuuje ɗe ma'ana mum anndaaka, bana fawatihu suwar. Nden o wi, wa qila, wi'aama, la ya'lamu inqida'a mulki hadhihi al-umma. Ɗo bo ɗum konngol. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah ɗo, ban wiigo nde Yahuuda'en kawtino lisaafi karfeeje, ɓe mbi laamu ummatoore annabiijo timman yaake kaza. On Allah jaabi ɓe, o wi walaa mo anndi nde laamu ummatoore nde timmata ka sey Allah. Kanjum o wi, "La ya'lamu inqida'a mulki hadhihi al-ummati illa Allahu ta'ala." Sey Allah ɓaŋiiɗo anndi ɗum. Li'anna inqida'a mulkiha ma'a qiyami sa'a. Ngam re'ugo laamu ummatoore nde yahan haa yotta daraago darngal. Wala ya'lamu dhalika bo illa Allah. Walaa mo anndi bolwaaɗum ɗo sey Allah. Wa qila, wi'aama fahin haa nder fassirooɓe woodi mo wi, yajuzu, ɗo dago, an yakuna lil Qur'ani ta'wilun. Dago to Alqur'an ɗo mara fassaruye, ista'thara Allahu bi ilmi, ɗum Allah tan hertiri zaati mum be anndugo ɗum. Ɗo bo konngol, kuuje goɗɗe feere ɗon haa Alqur'an ɗo, walaa mo anndi ɗe sey Allah. Woɓɓe feere bo mbi kay noy noy non bo, ton non kam nden kana Alqur'an on walaa no himɓe kuutinira nde, to himɓe anndataa nde kam. Walaa ko nde anndataake haa maare. Woɓɓe bo mbi banni. Walam yutli alayhi ahadan, Allah ɗellitay gooto fuu haa dow maana kuuje goɗɗe feere. Min khalqihi, haa nder takle maako. Bana ɗume? Ka ilmi qiyami sa'a, bana anndugo nde darngal daroto. Wa waqti dulu'i shamsi min maghribiha, be wakkati ndey on naange fuɗirta wakkere hirnaange. En anndi naange tammi fuɗirgo heed hirnaange, nge fuɗa haa nge towa, nge loro, nge mutira heed ton. Wa khuruji Dajjal, be wurtaago Dajjal. Dajjal, en ɗon nana haala maako. Ɗum tagdi Allah on. Waato tagdi man Allah hokkan ndi baawɗe. To ndi wari, waato ndi waɗan kuujeeji kayɗiniiɗi, kayɗiniiɗi, nden kuujeeji bana nyaamdu, kuuje pat warta heed wakkere maako woni. O wi'a mo nuɗɗini mo ma, o hokka ɗum ko deydey ko mari haaje fuu. Mo nuɗɗinay mo bo, yaŋgito. Ni o estirta himɓe. Wa nuzuli Isa, be jippaago annabi Isa, ɓii Maryam. Wa ilmi al-hurufi, be anndal karfeeje, al-muqatta'a, taƴaaɗe, fawatihu suwar, alif lam mim, alif lam ra ɗo. Wa ashbahi dhalika, be ko nandi be bolwaaɗum ɗo, mimma sta'thara Allahu bi ilmi, haa nder kuuje ɗe Allah hertori be annduki ɗum. Fal imanu bihi, nuɗɗingo ɗum bo wajibun, wajibi. Wa haqa'iqu ulumihi, haqiiqa annde maajum bo mufawwadatun, ɗum yoftaaɗum ilallahi, har Allah. Anndugo ɗum sey goɗɗo hokkita Allah Ta'ala ɓaŋgiiɗo. Wa hadha ɗo qawlu aktharil mufassirin, ɗo woni konngol ɓurna fassirooɓe fuu. Ɓe mbi anndugo nde darngal waɗata, nde naange fuɗirta hirnaange, nde Dajjal wurtoto, nde Annabi Isa jippoto, be anndugo fawatihu suwar ɗo pat, sey Jawmiraawo anndi ɗum. Ɓurna fassirooɓe banni yahiri, Allahu a'lamu bi muradihi bihi, haa fawatihu suwar ɗo. Wa huwa madhhabu Ibni Mas'ud, o wi ɗum madhhaba Abdullah ibnu Mas'ud, waato nonno o yahiri. Wa Ibni Abbas, na wiigo o ɗo mari mazhaba, waato mazhaba maako ɗo ban wiigo nonno kanko fuu faamu maako yahiri banni. Be Abdullah ibnu Abbas fu nonnon, amma fi riwayatin anhu, haa riwaya gooto haa maako, riwaya ɗiɗaɓo luuti non. Wa Ubay ibn Ka'bin, be sahaaboojo wi'eteeɗo Ubay ibn Ka'b. Wa Aishata, be Aisha, radiyallahu anhum jami'an. Kamɓe fuu banni ɓe njahiri. Wa akthari tabi'ina, be ɓurna tabi'inko'en fuu. Ɓe en mbi'ete tabi'inko'en? Tabi'inko'en ɗum himɓe on ɓe nani haa sahaabo'en, waato ɗum fukaraaɓe sahaabo'en, kamɓe mbi'ete tabi'inko'en. Bana en mbi'no, sahaaboojo mo nuɗɗini annabiijo, waadi be mum zamanu, nden maayi nder diina Islaama. Nonno tabi'inkeejo bo, kanko bo o yiidi be sahaabo'en, ko o waadi zamanu be maɓɓe, nden o nuɗɗinɗo, o maayri bo haa nder diina Islaama, kanko wi'ete tabi'inkeejo. Tabi'inko'en man ɗon jur fassirooɓe Alqur'an. Fa ala hadhal qawli, to ni en njahiri dow konngol ngool, nden kam tammal kalamu, wolde ka timmi, inda qawlihi, haa konngol Allah, illallah. Waato a wi'a, "Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah." A daro haa ɗo. Ɗum mara wakfu. Ɗo ɗum konngol. Konngol ɗiɗaɓol wi kay, "Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallahu warrasikhuna fil ilm." A hawtan ɗum. Woɗɓe bo mbi banni. To jonta kam en njahiri dow wiiɓe haa illallah ɗo, ɗo mari wakfu. Fa yuqafu alayhi, dare dow ɗon waqfan tamman. Summa ibtada'a fa qala, hooti o fuɗɗiti, kanko Jawmiraawo, fa qala, o wi, azza min qa'il, waato bi'oowo tedduɗo. O fuɗɗiti, o wi, "Warrasikhuna fil ilmi" kadi. Ɗo bo fuɗɗiti jumla ngotka feere. Waato ban wiigo, walaa mo anndi ɗum sey Allah, ɗo ka dari banni. Nden warrasikhuna fil ilmi, tabitɓe haa anndal, ay athabituna fil ilmi, tabituɓe haa anndal, wa hum, kamɓe ngoni alladhina, ɓen, atqanu, ɓe laɓɓini, ilmahum, anndal maɓɓe, bihaythu, e nokku, la yadkhulu fi ilmihim shakkun, seko nastataa haa anndal maɓɓe. Ɓen man bo yaquluna, ɓe ɗon mbi'a, "Amanna bih," ɓe ɗon mbi'a, "Min nuɗɗini ɗum." Kanjum mutashabih ɗo, min nuɗɗini ɗum. Qala Ibnu Abbas, Abdullahi ibnu Abbas wi'ata, "Sammahumullahu rasikhina fil ilm." Allah ceniiɗo inni ɓe, ɓe tabitɓe haa anndal. Bi qawlihim, dalila konngol maɓɓe ngol ɓe mbi, "Amanna bihi" ɗo, min nuɗɗini ɗum. Waato min nuɗɗini ɗum ɗo. To, nden hannde fa rusukhuhum, tabititgo maɓɓe fil ilmi haa anndal ɗo, huwal imanu bihi, kanjum woni nuɗɗingo ɗum ɗo. Kanjum woni rusukhu maɓɓe haa anndal man. Wa qala Umar ibn Abdul Aziz, Umar ibn Abdul Aziz wi'ata. Umar ibn Abdul Aziz ɗum ardiiɗo julɓe anndaaɗo. Haa zamanu maako ɓe mbi o hebbini adilaaku haa lesdi, haa deydey maral maako ɗo. O mofti jawle haa Baytul Mal ɗo, bana zakkaaji ɗo. O mofti jawle man, o itti, o hokki talaka'en haa talaka'en timmi. Nden o lorti, o wi'ata, deydey ɓe nyamaale tokkata, ngara jaɓa haa Baytul Mal yoɓa nyamaale mum. O waɗi non bo, ɓen bo timmi. O wi'ata, deydey himɓeeji bukaaɓe, marɓe ɓillaaji goɗɗi feere, ɓe te'ay, ɓe ngiɗi te'ugo, ɓe ngara ɓe njaɓa haa Baytul Mal. Onon ka banni haa ummaatoore zamanu maako pat, o sendi njawdi man ɗo, ndi ɗon lutti bo haa kes jooɗi, ndi ɗon lutti haa kes jooɗi, o meemataa. Dala gootel o hoosataa haa maari. Ɓe mbi zamanu maako hakke adilaaku heewi lesdi, haa warti baali durdan be pobbi be caafaali ba nangata. Hakke laamɗo addili. Addili. Ngam to goɗɗo addili ɗo, adilaaku man wangan haa nder ummaatoore. En anndi himɓe nde ngarno ɓe ƴami Umar haa Madina. Ɓe mbi'ata Umar ɗon sera wuro ɗo. Ɓe tindini ɓe, nelaaɓe laamiiɓe duya. Ɓe tindini ɓe, ɓe njahi, ɓe ngari haa les leggal ni, ɓe tawi Umar ɗo waali ɗaani haa les leggal. Nde ɓe ngari, ɓe njotti ɗon, ɓe mbi, "E fakat, waato a addili, a de'iti, a holɗini. Minin laamɓe amin potay ɗaano banni. Goɗɗo wara haa les leggal banni waalo ɗaano, wane, sey be aynooɓe. Sey be aynooɓe ɗo taari mo ayna." Ko waɗi? Ngam adilaaku walaa. Amma to adilaaku ɗon, goɗɗo hoolɗini, himɓe pat koolɗini, e bo hatta haa dabbaaji fuu en ngi'i koolɗinake. Hakke ardiiɗo laati adiliijo. Ko woni adilaaku? Hokkitugo ko moye haqqe mum. Kala moye fuu a hokkita ɗum haqqe mum. Ɗum debbo ma ma, a hokkita mo haqqe maako. Ɗum debbo on be gorum ma, o hokkita goriiko haqqe mum. Baaba be ɓinngel ma, o hokka ɓinngel haqqe mum. Ɓinngel be baaba ma, ɓinngel hokka baaba haqqe mum. Keddu be keddu, onon kam pat ni kala deydey ko ɓeye fuu. Ko moye fuu hokke haqqe mum. Mai gida be sukaaɓe mum, mai gida hokkita ɓe haqqeeji maɓɓe. Kamɓe bo ɓe kuwana mo banno ɓe mboldi. Irin ko nandi banni. To non man ɗo waɗaama, Jawmiraawo ceniiɗo jippinan de'eende e joonde be fassitirugo Alqur'an. Ila an qalu, haa ɓe mbi, "Amanna bih." Amanna bih ɗo kanjum on holli seedaaku ɓe rasikhuna fil ilm. Ɓe mbi min nuɗɗini ɗum. Kullun min indi rabbina. Kala gootel fuu haa nder muhkamu be mutashabihu, tanwinul iwab. En ɗon bolwa ɗum tum, en mbi iwabu ɗo mari geɓe tati: iwadu an harfin, iwadu an mufradin, be iwadu an jumlatin. Mi foti mi waɗana on misal. Iwabu an harfin bana gawashiyu wa jawariyu. Ɓe mbi gawashin, jalɗe man ɗo, ɗum mbattudi haa harfeere ya yarra ɗo. Ɗo woni iwadu an harfin. Iwabu an mufradin bo bana ɗo. Bana ɗo en mbi kullun min indi rabbina ɗo. Wato kullu wahidin. Ɗo woni iwadu an mufrad. Iwadu an jumlatin bana wa antum hina idhin tanzurun ha Suratul Waqi'a. Maana wa antum hina idh balagatir ruhul hulquma tanzurun. Wato jumla on moyta haa ton. To ɗo on himɓe nahwu mbi'ata noone tanwinul iwab. En andi jalɗe ɗo mari noone ɗuɗɗe. Tanwinu tamkin, tanwinu tankir, tanwinul muqabala, tanwinul iwab, tanwinu targhim, pat ɗon. Jalɗeeji man ɗon noone ɗuɗɗe feere feere. To kadi haa nder maaje on tanwinul iwab ɗo woni, kanyum bo feere mum ɗo sendi to geɓe tati. O wi'ata, yani ko o muuyata al muhkam wal mutashabih. Wato muhkam be mutashabih fu daga to Allah on wari. Wan nasikh wal mansukh, be nuskuɗo e nuskaaɗo fu daga to Jawmiraawo wari. Wa ma alimna minhu, be ko min andi har ɗon, wa ma lam na'lam, be ko min anda fu min nuɗɗini iga Allah on ɗum wari. Wa nahnu muta'abbaduna, muta'abbaduna ɗo wonno waɗirani am ɗum jiɓi ɗum ni, mi anda to onon fu nonnon. O windani on muta'abbaduna na? To ɓe mo'itini. Wa nahnu muta'abbaduna, minon kam, min umraaɓe min ndewira Allah be man, fil mutashabihi, haa mutashabihu Alqur'an man, bil imani bihi, be nuɗɗinki ɗum. Wa nakilu, min tugna ma'rifatahu, anduki ɗum bo, ila Allahi ta'ala, haa Allah ɓaŋgiiɗo. Min joftana mo andal man. Wa fil muhkami, haa muhkam bo, le je banginaaɗo go. Ɗon bo yajibu alayna, ɗo wajibi dow amin al imanu bihi, nuɗɗinki ɗum. Wal amal, be huutinirgo, bi muqtadahu, be kiita ɗum man. Wa ruwiya filla ma an Ibni Abbas, daga to Abdullahi ibnu Abbas, annahu, no kanko, qala, o wi tafsirul Qur'ani ala arba'ati awjuh. O wi tafsiru Alqur'an ɗo, ɗo mari waccu nayi. Haa nder waccu nayi man ɗo, fa minhu tafsirun la yasa'u ahadan jahluhu. Tafsiru feere kam, wato dagantaako goɗɗo fuu soynde anduki ɗum. Wato dagantaako goɗɗo fuu dulla ɗum kam. Maana moodibbojo dey, na goɗɗo nonnon. Dagantaako moodibbojo pat o dulla ɗum, o anda ɗum. To haa yotti huunde man o anda nde kam, ɗo kam o yottay moodibbo kadi. To o yotti moodibbo kam, tafsiru je yeɓre arandeere ɗo kam o andan ɗum. Nden wa tafsirun bo ta'rifuhul Arab. Tafsiru gooto bo, sey Arab en andi ɗum bi alsinatiha, be ɗemɗe mum. Irin kuuje balaga en go. To ɗo bo yeɓre ɗiɗaɓre kadi. Wa tafsirun, tafsiru gooto bo, ta'lamuhul ulama, moodiɓɓe ɗo andi ɗum. Sey je to man ɗo ɗum tana moodiɓɓe on. Haa ɗo on o waddi moodiɓɓe. Wato tafsiru gooto kam, wala mo anda ɗum be laarugo deydey aayaaji Allah haa maajum, be yiigo non. To nden tafsiru tataɓo en mbi sey moodiɓɓe. Nden wa tafsirun la ya'lamuhu illa Allah. Tafsiru feere bo, walaa mo anndata ɗum kanjum bo sey Allah. Wa qila, wi'aama, innal wawa, no ni waawol fi qawlihi, haa konngol Allah, warrasikhuna fil ilmi ɗo, wawu atfin on, ɗum waawol atfitugo. Bana Imam Zamakhshari masalan, nonno o yahiri. O wi ɗo man ɗo, ɗum waawol atfu on. Imam Zamakhshari o anndaaɗo, ɗum moodibboojo mu'tazilinkeejo, amma jannguɗo masin, o jannguɗo. Hakke daliila anndal maako ɗo, moodiɓɓe sunna man keɓay ɗe horde ni, sey ɓe koosana mo ko o wi. Sey ɓe lorto haa maako, ɓe koosa konnguɗi maako haa tafsiru, hakke o anndi ɗum. En anndi ɓe tokkay mo haa aqida, amma haa tafsiru kam ɓe ɗo koosana mo. Donc haa ɗon ɗo to en paami, ase foti haa goɗɗo mo wonay dow laawol fuu, to a heɓay gonɗo dow laawol, a hoosa haa maako ko laati saahi. A hoosa haa maako ko laati saahi, amma a tokkata mazhaba maako. To kanko Imam Zamakhshari o, en mbi o mu'tazilinkeejo. Mu'tazilinko'en zamanuuji caaliiɗi ɓaawo sahaabo'en ɗo, ɓe ngarino ɓe mbaɗi bonondaaji masin haa duniya. Ko walliti ɓe haa waɗgo bonondaaji man majjina himɓe bo, moodiɓɓe mbi kuuje tati. Go'o man kam ɓe jannguɓe masin. Ɓe jannguɓe marɓe annde. To ɗiɗi man bo, ɓe narruɓe. Tati man bo, ɓe ɗakkiiɓe ardiiɓe. Ɓe cenndirta be ardiiɓe. To kanjum on kadi ɓe laati, deydey ko ɓe mbi ɓe mbaɗan fuu ɓe mbaɗan. Kanjum on ɓe majjini himɓe ɗuuɗɓe kadi. To banni nden o wi'ata yo, ya'ni ko o muuyata anna ta'wilal mutashabih, fassirgo huunde mutashabihu Alqur'an ɗo, ya'lamuhu Allahu, Allah ɗo anndi ɗum. Wa ya'lamuhu rasikhuna fil ilmi, tabitɓe haa anndal bo ɗo anndi ɗum. Waato, wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allahu warrasikhuna fil ilmi. Walaa mo anndi tafsiru maajum sey Allah, be tabitɓe haa anndal fuu anndi ɗum. Ɗo bo ɗum konngol. Naane kam walaa mo anndino ɗum sey Allah tan. To en njahiri waawu man ɗum waawul atfi bo, nden kam Allah be tabitɓe haa anndal kam pat ɗo anndi ɗum. Wa hum, no kamɓe, ma'a ilmihim, hawtaade e anndal maɓɓe ɗo, yaquluna, ɓe ɗon mbi'a, amanna bih, min nuɗɗini ɗum. Ruwiya, fillaama an Ibni Abbas, ko jaɓa haa Abdullahi ibnu Abbas radiyallahu ta'ala an, Allah ɓaŋgiiɗo yerdo mo. Annahu, no kanko, kana, o laati, yaqulu, o ɗo wi'a, o wi'a, ana minar rasikhina fil ilm. Min ɗo mi ɗon nder himɓe tabitɓe haa anndal. O ɗo anndi fakat, o janngi, o faami. Kanko be hoore maako on wi'anta hoore maako banni. Wa an Mujahid, ko jaɓa haa Mujahid, Mujahid ibnu Jabr, on man ɓe mbi o maayi, o ɗo sujidi. To kanko man bo ko jaɓa haa maako, ɓe moodiɓɓe mbi'ata, "Idha ja'aka tafsiru an Mujahidin fa hasbuka bih." To tafsiru warani ma haa Mujahid kam, he'i ma. Waato o annduɗo anndal tafsiru masin, ɗum pukaraajo Abdullahi ibnu Abbas ɗo. To nden on man ɗo, kanko bo o filli, o wi anhu, o filli haa Abdullahi ibnu Abbas, o wiiri, "Ana mimman ya'lamu ta'wila." Ɗum ɗo sendiri. Naane kam, o wi'no, "Ana minar rasikhina fil ilmi." To, no o bo filliri Mujahid bo no filliri, o wi, "Ana mimman ya'lamu ta'wila." Mi ɗon haa nder himɓe annduɓe tafsiru man. Min fu mi ɗon nder maɓɓe. Na min tan. Waato min ɗuuɗɓe, amma min fu mi ɗon nder himɓe man. To, wa wajhu hadhal qawl, ko woni wajhu konngol ngol, anna Allaha ta'ala, no ni Allah ɓaŋgiiɗo, anzala, jippini, kitabahu, deftere mum, liyantafi'a bihi ibaduhu, ngam jeyaaɓe maako nafitoro be maare. Wala yajuzu, dagataako, an yakuna fil Qur'ani shay'un, no huunde laato haa Alqur'an, la ya'rifuhu ahadun, nde gooto fu anndataa ɗum, minal ummati, iɓgo e ummaatoore nde. Ɗo ka o yahiri dow banni. O wi dagataako huunde wona nder Alqur'an ni walaa mo anndi nde. Nden ka na ban wi'go kadi nden ka nde nafay. To huunde ɗon haa maare ko anndaaka kam. To kanjum on o ɗo biiɗo konngol ngol, o wi dagataako huunde wona haa Alqur'an walaa goɗɗo anndi nde. Wa fil muradi, ko nufira bir rasikhina fil ilmi ɗo, huna haa ngel pellel, haa tafsiru o ɗo, qawlani, ɗon bo wari konnguɗi ɗiɗi. Ahaduhuma, gootol maaji ka, annahum, no kamɓe, mu'minu ahlil kitab, ɗum nuɗɗinɓe yimɓe defte on, bana Abdullahi ibnu Salam en, ɗum kamɓe on bolwana. Kamɓe on woni rasikhuna fil ilmi man. To, wato nuɗɗinɓe yimɓe defte, mislu Abdillahi ibni Salam ni wa ashabihi, be yimɓe maako. Daliluhu, ko woni dalila man bo, qawluhu ta'ala, konngol Allah ɓaŋgiiɗo, o wi: "Lakinir rasikhuna fil ilmi minhum." Tabitɓe har andal haa nder maɓɓe. Dow banni kadi ɗo holla en ɗo rasikhuna fil ilmi man ɗum moodiɓɓe Yahuda. To, wal qawlu thani, konngol ɗiɗaɓol bo, annar rasikhina, no ni tabitɓe haa andal ɗo, humul ulama, yo kuutinirɗo ko andi. En ɗon bolwa tum en mbi goɗɗo janga, huwa, huwira be ikhlas, nden huwira be tokkaago sunna. Ni on o luttata wiigo o tokki laawol kadi. Amma ngam o jangi o andi tan nonnon, andal tan nafata. O jangi o huwi amma wonay be ikhlas, nafata. O huwiri be ikhlas hakkunde maako be Allah, amma annabiijo ka o tokkay ɗum, ɗo bo fahin hisnata. To kanjum o wi'ata, wato al-alimul amil bima alim. Ɗum anduɗo moodibbojo kuutinirɗo ko andi. Al-muttabi'u lahu, tokkiiɗo deydey ko o andi go. Wa qila, wi'ama ar-rasikhu fil ilmi ɗo, man wajada fi ilmihi arba'ata ashya. Ko bo man wujida fi ilmihi arba'atu ashya. Mo kuuje nayi tawa haa andal mum, kanko on woni rasikhun fil ilm. Ɗum kuuje ɗe, arandewol ka at-taqwa fima baynahu wa bayna Allahi ta'ala. O mara kulol Allah haa ko woni hakkunde maako be Allah. Ɗume woni kulol Allah? O umri to umrooje, o haɗi to kaale. To, ɗo ka tawe haa maako go'o. Wattawadu'u, be yankinaare, fima baynahu wa baynan nas, haa ko woni hakkunde maako be yimɓe, o mara yankinaare. Ko woni yankinaare? Ɗum soynde mawnitaare. Ɓii Aadama laato o ɗo lesni hoore maako, no o teddiri fuu, o ɗo lesni hoore maako. Moodiɓɓe mbaɗani ɗum ƙa'ida. Ɓe mbi no a heftirta goɗɗo jankiniiɗo, to o ardiiɗo, a tawan mo o ɗo nyamda be saraaki'en maako. To o moodibbojo, o nyamdan be fukaraaɓe maako, o jooɗodotto be maɓɓe. E to o laatake o jawmu njawdi, o nyamdan be sukaaɓe maako, e o jooɗodotto be maɓɓe. O nyamdan be himɓe jiijiiɓe. O nyamdan be himɓe jiijiiɓe. To, nden fahin ɓe ɓeddi ƙa'idaaji man ni, ɓe mbi goɗɗo jankiniiɗo no a heftirta ɗum, to o wari haa ma, ko bo to a yehi haa maako, o ummoto o jaɓɓe. O jooɗataako ni o ɗo ɓaari kanape maako tan, a warina banni. O ummo o jaɓɓe, to o yi'ma ni o ummo o jaɓɓe. To nden, to a wari dillugo bo, o waylitante paɗe ma. Nden bo o ummoto o accane babal maako bo a jooɗo. To goɗɗo wa'i banni ka o jankiniiɗo. Amma bana woɗɓe feere kam to haa babal mum jooɗoto ɗo ka, to goɗɗo wari jooɗi ton kam, to hakkilay, to o meeday ɗum wakkati man bo, kayum ka o meetata ɗum jaɓɓugo. Noy noy ɗume fofata a warta a jooɗo haa joonde am? To, amma needi Islaama fuu haɗi non kam. Needi Islaama fuu wi to a yehi haa goɗɗo, ta jooɗa haa babal joonde maako. To amma fuu pat man to o laati o jankiniiɗo ka, to a jooɗi ka o ɓernata, bal kanko ma jo'inte. Kanko on jo'inte haa babal joonde maako man. To badi kadi, ɓe mbi haa fahin goɗɗo jankiniiɗo, o yahan luumo o sooda sefene maako, o jogo be jungo maako, o wartira saare. Umar ibn al-Khattab, ɓe pottino be mum ɗo jogi sefene mum. Sahaaboojo wi haa jaɓana mo, o wi kay, jawmu iyaalu on ɓuri haanugo jogo sefene iyaalu mum. O jogi o hoori saare. To goɗɗo mawnitiiɗo, kanyum waɗata non. Goɗɗo mawnitiiɗo watta non. Ummantaako goɗɗo jooɗo babal mum, jaɓɓataa mo, ɗoftataa mo, jaɓɓita mo, waylitantaa mo paɗe maako, yahataa luumo sooda huunde jogo, sey tefa himɓe on jogano ɗum. To kadi banni ɓe keftirta jankiniiɗo. Kala nde goɗɗo yankini bo pat, Allah teddinan mo. Umar ibn Abdul Aziz en bolwino jonta ɗo. Koɗo wari haa maako jemma, pitirla nyifi, o ummi o yehi o kunni pitirla man. Oɗo man wi mo kadi, Amirul Muminin am, findinam le, mi yaha mi kunna pitirla man. O wi kadi ɗume sanji haa am? Mi ummi mi yahi mi huɓɓi ngam mi Umar ibn Abdul Aziz. Mi lorti mi warti mi Umar ibn Abdul Aziz. Ɗume nakkisi haa am? Walaa ko waɗata. To ɓii Aadama laato banni, o laato o jankiniiɗo. No woni yankinaare man ɗo bo, a leesta haa daraja Allah hokki ma ɗo, a leesta a fota be wonɓe les ma. To goɗɗo ɗo waɗa non ni, o jankiniiɗo. Amma mawnitiiɗo jaɓataa waɗgo non. Mawnitiiɗo ko o ɗo jooɗi haa kanape maako ɗo ɓaari, to o hofnete ɗo ni o waɗata. Waato ko fortugo junngo ni ɗo o yi'a na wot ko o waɗani ma. Sey o nyobba ngo ni, an on a wara a tawa ngo a hofna mo. O hokke bo hoore kooli ni tan, o waɗa hoore kooli ni. To, kadi kanjum mawnitaare wooɗay, mawnitaare wooɗay. Mo misqalu zarratin, deydey fodde zarrayel mawnitaare woni haa ɓernde mum, wari o nastataa aljanna. Ɗume woni zarra? To laatake a jooɗi haa suudu sekkooru, haa annduɓe cuuɗi cekke. Burɗe sekko man ɗo, to a ɗon laara naange ɗo fuɗa, naange fuɗi toy seɗɗa, a yi'an kuukoy kuukoy ni ɗo saalo haa burɗe sekko ɗo. Kankoy ɓe mbi'ata zarra, huunde ɓurdunde famɗugo. On ɗon mbi'a ɗum be bolle yimɓe hirnaange atome, atome. To zarrayel ɗo, bana maagel on, waato zarra ɗo huunde nde gite yi'ata, sey be appareil laarugo, sey be micar, microscope on yi'ata ɗum, amma gite kam yi'ata. Hakke ɗum famɗi. To ko nonno mawnitaare foti haa ɓernde ɓii Aadama, o nastataa aljanna, wari banni. To kadi nde ɓe ƴamti ɗume woni mawnitaare, annabiijo wi salaago goonga be yawaago himɓe. To goɗɗo laatake o jaɓataa goonga, nden o ɗo yawi takle Allah, waato kanko woni mawnitiiɗo. Nde goɗɗo mawniti bo pat Allah lestinan mo. Kala goɗɗo mawnitiiɗo fuu, Allah bustan mo. Nde o yankini bo pat Allah ceniiɗo ɓaŋtan mo. To banni kadi ɗum woni. Nden o wi'ata, en mbi yankinaare wona hakkunde maako be himɓe. Wa zuhud, be fiitindaare bo wona fima baynahu wa bayna dunya. Hakkunde maako be dunya bo fiitindaare wona. O holla o walaa haaje kare dunya ɗo. O walaa haaje maaje. O miilantaa ɗe, ɗe paddataa mo, ɗe kaɗa mo wakkati maako. Ɗe paddataa mo, ɗe kaɗa mo diina maako. O zahid, o fiitindiiɗo haa dunya. Maana o walaa haaje maaru, o hoosa deydey haaje tan. Deydey haaje tan o hoosata. To kadi ɗo on tataɓol man, en mbino kuuje nayi. Nden nayaɓol man bo, wal mujahada fima baynahu wa bayna nafs. Nden o mara mujahada hakkunde maako be nafsu maako bo, o hona nafsu maako. Nafsu maako to waɗi huunde, o ƴamta ngu ko waɗi ngu waɗi ni ɗo, o surngila ngu, o fadda ngu haa huunde man, to nde wooɗay. To ɗo woni jihadun nafsi. Ɗo ɓe mbino, waato jihaadi himɓe kam, ɗum jihaadi pamaro. Ko woni jihaadi caɗɗo ka jihadun nafs. Annde a hona nafsu ma, a lorna ngu haa deydey suunooji dunya ɗo. En anndi ɓe mbi ɓii Aadama ɗo mari konne'en nayo. O wi, "Iblisu wa dunya wa nafsiya wal hawa, kayfa al khalasu wa kulluhum a'dai." O wi Iblisu shaytan, ɗum konneejo. Duniya, ɗum konneejo, fasan goɗɗo jonta. To nonno wa nafsiya, haala man en ngaddani catol. Be nafsu am, nafsu ɗo, ɗum konneejo mawɗo. Nden wal hawa be tokkaago giɗaaɗe. To kuuje ɗe pat ɗum konne'en. Nden o wi no goɗɗo hisrata. Kon ɓe ɗo pat ɗum konne'en. To sina goɗɗo dari man bo hisata. Konne'en man ɗuuɗi. Ɓe nayo pat ɓe sembiɗɓe. Shaytan on woni sembiɗay na? Baaba men Annabi Adama ma ngel hiili ɗum, sakko enen. To ko hande duniyaaru ndu, ndu to weeti ni en ɗon dogga tokki ndu, ndu ɗon dogga en ɗo cakiti, en jokkata ndu haa mayde wara. Ko hande nafsu ɗo umrata en, wa ma ubarri'u nafsi, inna nafsa la ammaratum bissu. Nafsu ka en andi umran hallende. To ko kadi hande ko tokkaago giɗaaɗe, ɗum pat ɗum konne'en mawɓe. To kadi kanjum on o wi haa ɗo, goɗɗo mo wi'ete o tabitɗo haa anndal kam, ɓe tawa kuuje nayi ɗo haa maako. O ɗo huli Allah. Kulol Allah en mbi umritaago umrooje e haɗitaago kaale. Nden o laata o jankiniiɗo, o walaa mawnitaare. Nden o laata o piitindiiɗo haa duniya, o miilantaako ndu. Nden o laata o ɗo faddi nafsu maako. To oo ɗo woni rasikh fil ilm. Ya an moodibbo, to a ɗo aaƴa rasikhun fil ilmi ni, kuuje ɗe nayi ɗo, ɗe tawe haa ma kadi. Banni. To, wa ma yadhakkaru illa ulul albab. O wi walaa mo waajitorto be bolwaaɗum ɗo, koy na jam'en hakkiilooji. Ay wa ma yatta'izu, walaa mo waazitorto bima fil Qur'ani, be ko woni haa Alqur'anuure nde, illa dhawul uquli, sey jam'en hakkiilooji. Wa hadha, ndaa ɗo, sana'un, ɗum maŋgtoore, min Allahi azza wa jal, daga to Allah tedduɗo mawɗo, ala alladhina, dow ɓen, qalu, wiinooɓe, amanna bihi go, wiinooɓe min nuɗɗini ɗum go, kullun min indi rabbina, kala gootel man, min al muhkam wal mutashabih, pat wari daga to Allah, min nuɗɗini bo. To ni kadi ɗum kamɓe on maŋgta. Qawluhu azza wa jal, konngol Allah tedduɗo mawɗo. O wi, "Rabbana la tuzigh qulubana." Jawmiraawo amin, taa miilnu ɓerɗe amin. Wa zaygu maylun zaghatil absaru, ay shakhasat kullu sa'irin naru. Ni Ibnu Fodi wi. O wi zaygu haa Alqur'an pat maana mum miilaago. Sey zaghatil absaru, haa ton kam shakhasat, gite purtake. Ɗo on maana man. Nden o wi kullu sa'irin, kala sa'ir a tawi haa Alqur'an bo pat maana man yiite. Sey gootol, sey gootol. Waato wari haa ton ka, wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ikatan. Waato haa ton kam ɗum malaa'ika'en on nufira be man. To kadi banni, o wi'ata ɗo ɗum maŋgtoore on nde Allah ceniiɗo maŋgti wiinooɓe min nuɗɗin ɗo. To nden o wi, "Rabbana," ndaa haa jonta ko ɓe ɗon mbi'a, kamɓe ɓe Allah maŋgti ɗo. Ɓe mbi, "Rabbana," Jawmiraawo amin. To en ndaari deerɗiraaɓe, en mbolwino faɓɓay ɗo. To en ndaari do'aaje haa Alqur'an ɗo pat, "Rabbana rabbi, Rabbana rabbi." Ɗo ni he'ay en. En tefa en torda Allah be jang-janga yaa'ilu be buuba.